Benvenuti a tutti ragazzi sono Angel, benvenuti a questo nuovissimo video Oggi voglio portarvi un pack opening delle casse di Black Ops 3 All'incirca c'ho 130 punti, ma vediamo se ne prende 10 o 11 o 13, boh Quindi dai cominciamo, andiamo un po' a che ci esce Ovviamente faccio cassi comuni perché rimangono di più e fa più figo Ok, perfetto, ho trovato il gesto della partita saluto di Seraph Ovviamente primo Ah merda, ok Tutta roba di merda No, ho stato sci-lagendario, ma lo sentivo Un'altra cosa di Seraph, che palle Vabbè applauso, cose normali Oh, epico Sìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì E' troppo troppo figa Figo, dai No, regà La stavo uscendo un'altra epica Stavo uscendo un'altra epica No, regà, quella era un'altra epica Epica No, regà, sto gioco mi sta trollando troppo Mi sta cazzo di trollare sto gioco Era un'altra epica quella Che merda Oddio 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 Non ci credo Oddio Non ci credo Non ci credo, regà Non ci crederò mai Oh mio Dio Oh mio Dio, regà Raro, epico, leggendario Non ci crederò mai Non ci crederò mai Regà, regà Ho trovato Raro, epico, leggendario In una cosa Hai registrato? Certo che sto registrato Pezzente Spero che ti crashi Vaffanculo Ok, dai, dai, dai Facci del medico Allora Oh mio Dio La fade Non è la fade Sì, dovrebbe essere Mezza fade Non è figa Che regà L'ho portato d'oro Il fallo, l'ho fatto d'oro È fighissimo d'oro Guarda, è figo Ah, vabbè Sta cadere a merda E poi una leggendaria Era per il Ah, per il Locus Locus, Locus, Locus Mi bloccamolo Ah, ok Tra l'altro Sto a me Dica figa Che è per il Locus Ok, dai Ci sta, ci sta Dai, regà Non mi ha messo A capità Madonna Dai Ah, niente Non va male Ok, dai Dai, ci può sta Ci può sta Non mi piace Però, regà Mi ha costato Miliardi di like Un cazzo Dai Un curioso albisello Dovrebbe essere figo Più o meno È comune Però Sembra di figo Ok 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 Lei made Scintilla Dovrebbe essere figo Andiamo a vedere Metica Ah, bene A me Ok Ok No, si è buggato Regà, no Si è buggato I server Dei Loll Si, Dei Loll Dei Cod Che poi, regà Si è buggato I server Si è buggato I server E niente, ragazzi Ottima cassa Non riascavarela Non capisco il perché Lasciate un bel mi piace Ragazzi Per tutta quella roba Che ho trovato Nella stessa cassa Ci vediamo alla prossima Bella Ciao